Ama ina ba talifusö fefu, falukha zui ita ba gangerönua Basu-basu Dödö ba channel YouTube YKB ba Bahasa Nias, ba si föna u'owai ita fefu, ya'ahowu. Ira ama ira ina fatua lö ta'agerönusi tobali agerönuada ba talau mangandrö. Lö tebulö masuno ndra'ugö Lowalangi ba zorugo, me no ya'ugö zoböi banua si yaŵa awö danö, awö nösinia ma'afefu. Ba mendrua manö lö faröi ndra'ugö ba khöma, ba wanolo ya'aga ba lala wa'auri sero ma'ökhö. Ba hiza Ama, omasiga mafondrondrongo daroma limö, honogöi dödöma ba mendrua manö. Fatenge khöma Gehehamö andrö sanolo ya'aga, sangabölö'ö ya'aga ba wolo'ö somasi'ö. Fa'owu'ö genonimö, ena'ö tola ituriaigö daroma limö si faudu ba gohitö dödö Yehowa, ba döimö no mangandröga, yaduhu. Si tobali angerönuada ma'ökhö tehalö ia moroi ba mbuku Wasiat, nihalö moroi ba zura 2 Korindro, faza 8 ayat 1 irugi 15, ba si ni'angerönusi ba da'ö tesöndra ia ba zura 2 Korindro, faza 8 ayati 2, imane taroma li Lowalangi. No oya wanandraigö, fa'afökhö, ba no fahöna göi wa'omuso dödö, no numana sibai ira, ba no abölö wa'ahakhö dödöra lualua. Si tobali tuho gangerönuada andre, ya'ia da'ö fa'ahakhö dödö ba dalu wo'awöta. Samati ba Makedonia, laforoma'ö sibai wa'ahakhö dödöra ba niha. Heŵa'ae fanumana ba fa'afökhö ma famakao zalua khöra. Na samati ba Korindro, mokhö'ö ira ba lö fa'awöta. Hiza, lö fa'edönara ba wotundreheni samati ba Yeruzalema. Fa'ahakhö dödö andrö no soroi ba dödö ba wamalua fa'omasi tenga börö wa'amokhö. Ira ama ira ina ba talifusö fefu. Samati ba Makedonia, so zi oroi banua Wilifi, Tesalonika ba banua Berea. Latundreheni sibai zamati ba Yeruzalema, me la'ila ba ginötö da'ö alua khöra wa'atosasa. Alua mbaŵa lofo ba Yeruzalema börö me oya wamakao ba folohi si onarai mbanua andrö. Samati ba Makedonia, si oroi ba dödöra laforege ena'ö lahalö halöŵö ba wanolo niha ni'amoni'ö ba Yeruzalema. Ebua sibai nibe'era moroi ba nidönadöna Waulo. Lö tobali tahataha ba khöra, heŵa'ae mo'awöta ira. Fefu alua da'e börö wa'ebua dödö Lowalangi ba wanolo awö wohöröhörögö zamati tanö bö'ö. Na ba gokhöta wa'ulidanö faleba dödöda, oya manö ngawalö wanimbagö, afu böi mutolo zamati tanö bö'ö, ba ginötö andre, ya tobali anofula ba khöda, ba wanofu, ba zanandrösa, hadia zi no so khöda, ba hadia zi lö'ö khöda. Ohitö dödö da'ö ena'ö te'asogö ba dödöda buala fa'ebua dödö Lowalangi andrö, irege ta'okhögö dödö wangomasi'ö awö. Na so khöda wangomasi'ö, ba da'ö dandra wa ta'omasi'ö wa'ebua dödö Keriso andrö, heŵa'ae so ita ba nahia wo'awöta ba fa'atosasa. Si mane khöda daroma li, tahonogöi dödöda mangandrö. Ma'andrö sibai saohagölöu Yehowa wa'omasi bökhöma, me no tola öbotohi khöma daroma limö ba zi ma'ökhö andre, ba madönadöna wa Ehehamö andrö ökiba'ö dödöma ba wolo'ö somasi ndra'ugö, ena'ö tola mafowua daroma limö ba lala wa'aurima sero ma'ökhö. Ba döi Yesu Keriso ma'andrö saohagölö. Yaduhu. Si manö zi tobali angerönuada, ya faoma itolo ita Lowalangi, ba ena'ö göi tatundreheni channel YouTube da'e, ta-like, subscribe, ba tabagi khö ndra awöda tanö bö'ö. Ya'ahowu.